cultural exhibitions and diverse exhibitions. You can also find a nice rink during the winter under the canopy of the Grand Palais. Le beau pont de Paris. Il s'agit du pont Alexandre III. Just have a look just in front of us. It is what Alexandre III, Alexandre III Bridge. Ce pont Alexandre III est le nom de celui qui était le tsar de la Russie à la fin du 19e. Ce pont il a été construit en 1900, la même année que le Grand Palais. On le reconnaît facilement ce pont grâce à ses grands pégases dorés à chaque extrémité. On le reconnaît facilement, qui a également été construit pour une exposition universelle. It is here the Alexander III Bridge. It bears the name of the Tsar of Russia at the end of the 19th century. It was built in 1900 for a world exhibition. And I'm sure that you will be invited to the night in Paris. C'est cette place que l'on aperçoit ici sur notre gauche. It is here on the left side, the Concorde Square. Une petite devinette pour vous, messieurs, dames. Sur la place de la Concorde se trouve le plus vieux monument de Paris. Est-ce que vous saurez deviner ce dont il s'agit? Devinez ce vieux monument de Paris qui a 3000 ans, qui fut un cadeau que l'Égypte avait offert à la France au XIXe siècle pour remercier la France d'avoir su déchiffrer les tout premiers hiéroglyphes. La France a été la première, grâce à Champollion, un Français, à avoir pu déchiffrer les hiéroglyphes. It was a gift from Egypt to France. De ce pari des expositions universelles, il s'agissait initialement d'une gare qui devait accueillir les visiteurs, qui avait été construite pour accueillir les visiteurs de l'exposition universelle. Et donc ce musée d'Orsay, eh bien c'est le musée où vous allez trouver tous les grands noms de la peinture impressionniste, de la sculpture aussi, mais surtout de la peinture. Nous pensons évidemment à Monet, Manet, Millet, Renoir, Degas, Toulouse-Lautrec, Van Gogh, et j'en passe. Here is located on the right side the Orsay Museum. It is the Impressionist Museum where you can find all the great names of paintings from the end was at the origin. This monument was a train station built in 1900 for a world exhibition that took place in Paris the same year of the Grand Palais and the third Alexander the Bridge, Alexander III. Sorry. Regardez, toujours sur notre droite, juste après le pont royal sur lequel nous sommes en train de passer, se trouve le quai Voltaire. Alors ce qui est on the right side, can you see the name of this restaurant, Restaurant Voltaire? It is here in this house that Voltaire, you know Voltaire, the famous philosopher from the 18th century. It is here that Voltaire died at the 85 years old. On the quai Voltaire. Et de l'autre côté, face au quai Voltaire, nous sommes en train de longer un monument qui mesure près de 500 mètres de long. Il s'agit-il d'une académie française, entre autres, une institution très importante pour la culture de la langue française, qui se charge de faire rayonner notre belle langue française à travers le monde, grâce à nos académiciens. Et nous portons maintenant sur notre gauche l'île de la Cité, on the left side. It is inhabitants of Paris were called les Parisis. That's why the name Paris from Parisi, the name of the first inhabitants of Paris. And maybe